Señor Beko, pa nos sa ku tin hopi remarke kaba rondó di señor Van Huffelen den e kaso aki, ku nos sa ku ta bini en konosé e isla, sera konosí, e ta bole bai, kosnan ta wòrdu hasi, kosnan pará, por ta no ta keda ni hasi. Si abo tin e oportunidat di papia òf bis'é e señor Van Huffelen aki algu, kiko lo bo bis'é? Wak, ami ta bisa bo, ami ta bisa bo ku mi ta kere ku e dia ku nos ta, nos tin ku keda hinka rudia, saka man manera si fuera ta limosna nos ta pidi, kaminda ku nos ta manera si fuera yu di kriansa ku mama no ke. Ami sa mas kua palabra mi usa pa deskribí e situashon ku Boneiru, Saba i Statia ta den despues di dies dies dies. Mi ta kere ku ta ora pa nos bisa Hulanda tende. Naturalmente maneho di entrada, maneho di asuntunan sosial ta dibu. T'esei nos a palabrá, t'esei ta pará den akuerdonan, t'esei nos a firma. Pero bo no ta hasiendo bo trabou manera bo mester hasié. Keme na un momento dado nos mester yega na sierto palabrashonnan kon nos tambe por yuda esunnan den mas nesesidat. Pues mi no ta papia di esunnan ku ya kaba ta ok, ku nan situashon sosial ekonómika ta ok, ku nan tin propiedat, ku nan tin yunan laga bisa ku tin bon entrada. No, nos no ta papia di esei. Nos ta papia di e situashonnan ku ta alarmante. Nos no tin problema pa un komishon lokal reforsá ku Hulanda, ámtenarnan hulandes ku ámtenarnan boneriano nos yam'é, ta hasi un intake, ta wak kua ta e barionan kaminda e dolónan ta mas grandi, ken ta esunnan ku ta da mas den doló, introdusí e mantelzorg i introdusí un sistema pa aliviá e doló aki. Anto nos ta kere fielmente ku Boneiru tin ku bira kreativo. Anto nos lo bin riba esei despues, bira kreativo pa bin ku produkshon di su propio kuminda, kaminda nos ta baha kosto di bida riba e parti mas importante di un hende, ku ta un kuminda balansá i nutritivo, pa asina e bira malu tur ora tampoko. Anto trese entrada den kaha di Boneiru via di impuesto ku eksportashon etc. Anto kesen ei nos ta yuda nos hendenan, pasobra Hulanda demostrá ke ta un mama kalakuna. Un mama kalakuna ta un mama ku ta kue su yunan tira nan pa loko, anto wak nan ta kon nan ta raspa den mondi seku, pik den tuna i kome tera wak kon nan ta hasi biba.